أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. InsyaAllah kita sambung kuliah tadabbur kita pada pagi ini. InsyaAllah mudah-mudahan dengan selalu kita membaca Al-Quranul Karim, kita mempelajari dan mentadabburi Al-Quran, sedikit sebanyak kita dapat mengambil hikmah, petunjuk, hidayah daripada Al-Quranul Karim. Inilah dia kepentingan untuk kita memerhati, menghayati, mentadabburi Al-Quranul Karim. Bukan hanya sekadar membaca, tetapi kita cuba bertadabbur, mentadabbur, memahami, mencari erti di sebalik surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Banyak pelajaran, pengajaran, hikmah dan pedoman yang Allah ingin sampaikan melalui surah-surah yang diturunkan. Allah Subhanahu wa taala sebut afala yatadabbaruna al-Quran. Dan mengapakah kamu enggan untuk mentadabbur Al-Quran Karim? Dan Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mempersoalkan manusia yang tidak mahu mentadabbur Al-Quran Karim. Oleh itu, tuan-tuan dan rahmati Allah, menjadi satu kewajipan untuk kita, bukan sekadar kalau yang belum lazim membaca Al-Quran, lazimi membaca Al-Quran. Kemudian yang sudah melazimi bacaan Al-Quran, cuba baca lagi maknanya, baca lagi maksudnya. Kemudian tingkat lagi, cuba mentadabburi melalui makna-makna ataupun arti-arti Al-Quranul Karim pun sudah dapat kita mengambil pelajaran, petunjuk kalau kita merenungi, mentadabburi dengan secara mendalam. Seperti yang dulu saya sebut, tadabbur berbeza dengan tafsir. Kalau tafsir memerlukan disiplin ilmu. Jadi orang yang belajar ilmu tafsirnya ada disiplin ilmu bahasa Arab dan sebagainya. Kalau tadabbur, kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala pun boleh bertadabbur. Kita memerhati ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan. Kita merenungi diri kita, kita muhasabah diri kita melalui ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia Al-Quran Karim, yang membawa pelajaran, membawa ketenangan, membawa ketenteraman ke dalam diri kita, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan rahmati Allah, kita sambung kajian tadabbur Al-Quran surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah kita cuba habiskan insya-Allah pada pagi ini. Yang terakhir kita sampai ayat yang ke-25. Kita sambung ayat 26 sehingga ayat ke-40. Buka surah Al-Qiyamah. Boleh buka surah Al-Qiyamah. Kita baca terlebih dahulu bersama-sama ayat 26 hingga ayat ke-40. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kalla idza balagatit taghaqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. Minggu yang lalu kita dah bahas sampai ayat yang ke-25 tentang bagaimana Allah Subhanahu wa taala yang terakhir Allah gambarkan keadaan orang-orang yang beriman dan orang-orang yang kafir kelak di akhirat. Orang-orang yang beriman, wujuhu yawma idzin nadhirah. Muka orang-orang yang beriman kelak di akhirat berseri-seri, bergembira, penuh cahaya. Berseri-seri, nadhirah. Kenapa berseri-seri? Ila rabbiha nadhirah. Kepada Tuhannya dia melihat. Ini pendapat jumhur ulama bahawa kelak di akhirat orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, puncak kenikmatan yang dia dapatkan dalam syurga adalah ketika melihat Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan dalam satu hadis, innakum satarawna rabbakum ayanan. Sesungguhnya kamu akan melihat Tuhan kalian dengan nyata. Seperti mana kata Rasulullah SAW dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, hal tudarruna fi ru'yati syamsi wal qamar laysa dunahuma sahab qalu la qala innakum tarawna rabbakum kadzalik. Nabi SAW bertemu dengan para sahabat, kemudian kata Nabi, kata para sahabat, sesungguhnya para sahabat berkata, wahai Rasulullah, apakah kami akan melihat Tuhan kami pada hari kiamat? Nabi SAW bersabda, qala innakum tarawna rabbakum kadzalik. Apakah kalian merasa terganggu dengan melihat matahari dan bulan ketika tidak ada awan yang menghalangi keduanya? Mereka menjawab tidak. Nabi bersabda, kalian akan melihat Tuhan kalian seperti itu. Ini nikmat yang sangat yang paling tinggi kelak di akhirat, kelak di dalam syurga, melihat Allah Subhanahu wa taala. Ini pendapat yang paling masyhur tentang ila rabbiha nadhirah. Kemudian sebaliknya orang-orang yang kafir, wa wujuhu yawma idzin basirah. Wajah orang-orang kafir kelak di hari akhirat wajahnya penuh dengan muram. Wajah yang menggambarkan penderitaan, menggambarkan beratnya masalah yang dihadapi. Semua berkumpul dalam satu wajah. Basirah. Kenapa? Tazunnu ay yuf'ala biha fakirah. Kerana dia sangat yakin pada hari itu dia akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia yakin pada hari itu akan dia mendapatkan malapetaka, bencana yang sangat besar pada hari itu. Jadi oleh itu mukanya penuh kecewa, muram, hitam, buruk, sedih dan sebagainya. Ini dua keadaan yang berbeza, orang-orang beriman dan juga orang-orang yang kafir.
Kemudian ayat yang baru pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala kemudian berfirman dalam ayat yang ke-26, kalla idza balagatit taraqi, sekali-kali tidak apabila nyawa telah sampai ke kerongkongan. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan keagungan keadaan hari kiamat, menyifati kegentingan-kegentingan yang ada di dalamnya, juga apa yang akan menimpa kepada orang-orang yang bahagia dan orang-orang yang celaka, Allah menjelaskan bahawa dunia ini harus ada akhirnya dan sampai pada keadaan yang mana mereka harus menelan pahitnya kematian, yakni kematian kecil ataupun kiamat kecil. Allah Subhanahu wa taala sebut kalla. Perkataan kalla ini ada dua makna. Makna yang pertama sanggahan. Sanggahan kepada orang-orang kafir yang tidak mahu beriman dengan hari kiamat. Sanggahan. Di awal surah kita tahu bahawa ada golongan yang tidak mahu percaya, tidak mahu beriman dengan hari kiamat. Mereka menganggap mustahil. Bagaimana Allah mampu mengembalikan tulang belulang yang sudah berserakan? Bagaimana mampu dihidupkan semula? Jadi orang-orang kafir menganggap satu benda yang mustahil. Dia tidak yakin akan dibangkitkan semula, tidak yakin akan hari kiamat, hari kebangkitan. Allah sebut kalla, satu sanggahan, sekali-kali tidak. Janganlah sesekali kamu tidak percaya tentang hari kiamat, hari akhirat. Tatkala kalian sudah mengetahui sifat bahagia orang-orang bahagia dan celakanya orang yang celaka di akhirat, takutlah untuk kalian mengutamakan kehidupan dunia daripada akhirat. Dan orang-orang seperti ini yang mereka tidak percaya dengan kiamat yang besar, mereka pasti akan melalui kiamat yang kecil di dunia. Yang mereka tidak mengimani tentang hari kiamat, mereka tidak akan terlepas dari kiamat kecil di dunia, yakni kematian. Dia akan menelan deritanya dan menanggung bahaya-bahayanya. Jadi orang-orang kafir jika tidak mengimani urusan kiamat, hari akhirat, dia tidak akan terlepas dengan urusan kematian. Urusan kematian ataupun kiamat kecil di dunia, yakni kematian. Kalla, sekali-kali tidak. Sanggahan. Ada juga yang bermaksud kalla, maksudnya adalah benar, mempunyai makna haqqan, benar. Maksudnya benar tentang hari kiamat itu adalah benar akan terjadi. Benar-benar akan terjadi. Benar-benar akan terjadi ketika mana nyawamu terlepas dari jasadmu dan mencapai tenggorokan, mencapai kerongkong. Idza balagatit taraqi. Kalla, satu sanggahan maknanya sanggahan, satu lagi maknanya benar, haqqan. Sanggahan kepada orang-orang kafir yang tidak mahu beriman dengan hari kiamat, Allah sebut sekali-kali tidak. Janganlah seperti itu. Idza balagatit taraqi, ketika nyawa telah sampai ke kerongkong. Wa qila man raq, dan dikatakan kepadanya siapa yang dapat menyembuhkannya. Wa qila man raq, taraqi ini kerongkong.
Kalau bahasa orang putih tu namanya apa? Trakea. Trakea. Tu sih. Ambil daripada bahasa Arab rupanya. Trakea. Jadi kerongkong atas. Kerongkong. Yang mana ketika roh sudah sampai ke kerongkong, ketika itulah nyawa hendak diambil. Di hujung nyawa dah. Dan dikatakan kepadanya ketika nyawanya sudah di hujung nyawa mau diambil, waqila man raq, siapakah yang mampu menyembuhkanmu? Ini satu ungkapan kebingungan, ungkapan ketidakberdayaan, ketidakmampuan. Kata Ibnu Abbas, maksudnya di sini siapa yang mampu, siapa yang boleh menyembuhkan, siapa yang boleh mengubatinya. Ataupun kata Abu Qilabah, siapakah dokter yang boleh mengubatinya? Wa qila man raq. Ingatlah ketika roh atau nyawa sudah mencapai bahagian dada paling atas, taraqiya, ketika itu orang dah sakaratul maut, sekarat, dia akan berkata, apakah ada orang yang boleh mengubati dan menyembuhkan? Apakah ada dokter yang menyembuhkan? Namun mereka semua itu tidak boleh menolong sama sekali orang yang ketika mana nyawanya dah sampai ke kerongkong. Wa qila man raq. Dan juga pendapat yang menyebutkan siapa yang akan mengangkatkan rohnya? Adakah malaikat rahmat atau malaikat azab? Pendapatnya Abu Jauzai yang diambil daripada Ibnu Abbas. Wa qila man raq. Ini ungkapan ketidakberdayaan, ungkapan ketidakmampuan, and hopeless, helpless. Dan ketika manusia di hujung nyawa, dia tahu bahawa itulah waktunya dia akan berpisah dengan dunia, dan ketika itu dia merasa tidak mampu nak buat apa-apa. Dan hartanya, kekuasaan yang dia miliki semuanya tidak berguna ketika itu. Dia ada seseorang pun dan apapun yang dapat menyembuhkannya. Wa qila man raq, dan siapa yang boleh menyembuhnya ketika nyawa dah di hujung kerongkong. Jadi orang yang tidak percaya dengan hari kiamat ini, yang mereka anggap boleh lari daripada hari kiamat, mereka pasti datang kepadanya kiamat kecil, yakni kematian. Dan ketika mana datangnya kematian itu, nyawa dari hujung kerongkong, tiada siapa yang mampu menyembuhkannya. Orang yang sombong, yang angkuh, yang ingkar, nyawa dari hujung kerongkong, tiada siapa yang mampu menyelamatkannya. Wa qila man raq. Kamu sombong di dunia, kamu ingkar pada Allah Subhanahu wa taala, kamu tidak percaya dengan hari kiamat. Tapi nanti ketika kamu mati, tiada siapa pun yang mampu menyelamatkan. Ini diceritakan kegentingan kiamat kecil ketika ditarik nyawanya. Orang-orang kafir kan ketika ditarik nyawanya. Wa zanna annahu al-firaq. Dan dia yakin, zanna anna, dia yakin, seyakin-yakinnya dengan perpisahan dengan dunianya. Dan ketika itu nyawa dah di hujung kerongkong, sudah yakin dia akan berpisah dengan dunia, dengan keluarganya, dengan harta dan anak-anaknya. Dan keyakinan diungkapkan dengan dugaan. Jadi sebab roh selama masih di badan, si empunya berharap masih berada dalam kehidupan, sehingga tidak terjadi baginya keyakinan akan kematian. Tetapi ketika roh sudah di hujung nyawanya, ketika itu dia yakin akan berpisah dengan dunia, dengan keluarganya, dengan hartanya.
wa dhanna annahu al-firaq. Satu ketidakberdayaan, satu ketidakmampuan ketika Allah Subhanahu wa taala menyambut nyawanya. Wal taffatis saqu bis-saq, dan bertaut betis kiri dan betis kanan. Ini satu gambaran, satu kinayah yang menunjukkan makna kedahsyatan ataupun ketidakmampuan. Bertaut betis kiri dan kanan. Ibnu Abbas menyebut bahawa ini maksudnya berakhir kehidupan dunia dan bertemu awal kehidupan akhirat. Wal taffatis saqu bis-saq, akhir kehidupan dunia dan bertemu dengan kehidupan akhirat. Wal taffatis saqu bis-saq juga dimaksudkan dengan berat yang ditindih dengan berat yang lain. Satu malapetaka yang ditindih dengan malapetaka yang lain. Wal taffatis saqu bis-saq, satu kedahsyatan yang bertindih dengan kedahsyatan yang lain. Kedahsyatan sakaratul maut bertindih dengan kedahsyatan dia nak masuk ke alam akhirat. Kedahsyatan, keberatan meninggalkan alam dunia dan berat nak masuk alam akhirat. Ini wal taffatis saqu bis-saq, ketika bertautnya, menempelnya betis kiri dan kanan. Ketika kematian datang kepadanya, ketika itu lemah, dingin, kering, tidak berdaya, tidak kuasa menggerakkannya. Keduanya kakinya mati, kering betisnya tidak mampu membawanya. Selama ini dia berjalan dengan keduanya, kepadanya berkumpul dua hal. Wal taffatis saqu bis-saq, manusia menyiapkan jasadnya sementara malaikat menyiapkan rohnya. Wal taffatis saqu bis-saq, ini juga satu asal usul ini. Wal taffatis saqu bis-saq maksudnya sebenarnya tentang seekor unta yang berada di padang pasir. Ketika mana bekalannya sudah habis, airnya sudah habis, sudah kering, akhirnya sampai unta tadi betisnya bertaut, betis kanan dan kirinya, kerana dah sampai, dah tidak ada bekalan sehingga dia sangat haus, sehingga akhirnya betis kanan dan kirinya tidak berdaya, bertaut sesama sendiri dan akhirnya dia jatuh dan kemudian dia mati. Menunjukkan satu ungkapan kedahsyatan, ketidakberdayaan, kelemahan. Wal taffatis saqu bis-saq. Dalam surah Al-Qalam disebutkan, ingatlah pada hari ketika betis disingkapkan. Maksudnya apa? Kedahsyatan perpisahan dunia, meninggalkan keluarga, anak, kedudukan, kesedihan para kekasih dan sebagainya. Kemudian bersambung dengan kedahsyatan dalam menghadapi keadaan-keadaan akhirat dan kegentingannya. Jadi ada dua kedahsyatan yang bergabung. Kedahsyatan nak meninggalkan dunia dan kedahsyatan nak bertemu dengan akhirat dengan segala sebab dan akibatnya kelak di akhirat. Wal taffatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idzinil masaq, dan kepada Tuhanmu lah pada hari itu kamu dihalau. Jadi ketika itu roh dihalau selepas daripada jasad kepada Allah Subhanahu wa taala, tempat kembalinya adalah kepada hukum Tuhannya, lalu ke syurga ataupun neraka. Dengan demikian firman Allah Subhanahu wa taala ila rabbika, maksudnya adalah kepada hukumnya sahaja. Al-masaq berarti halauan. Jadi dihalau rohnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-puan, kejadian ataupun peristiwa yang akan terjadi ketika kematian itu datang. Bila datangnya ajal manusia,
Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila datang ajalnya manusia, la yastakhiruna sa'atan, tidak boleh kita nak akhirkan walaupun sesaat, dan tidak boleh kita nak awalkan walaupun sesaat. Bila datangnya ajal, ketika itu dia akan diambilkan rohnya, diangkat rohnya. Dan peristiwa diangkat roh tadi, bagi orang kafir adalah satu peristiwa yang menyakitkan, satu benda yang sangat dahsyat. Ketika roh nak terlepas daripada badannya, ketika dia ingin meninggalkan kehidupan dunia, satu benda yang sangat berat bagi orang-orang kafir. Dan cukuplah ini sebagai satu gambaran kepada kiamat kecil, maksudnya kiamat kecil, ketika dia hidup, yang mana dia tidak meyakini dengan kiamat yang besar, dia akan kena dengan kiamat kecilnya di dunia, yakni kematian. Ketika datangnya mati, ketika itu tidak ada kemampuannya, tidak berdayanya sama sekali, tidak ada yang mampu menyembuhkannya, tidak ada yang mampu menyelamatkannya. Dan dia yakin ketika itu dia akan berpisah dengan kehidupan dunianya. Dia yakin ketika itu dia akan berpisah dengan keluarganya, dengan hartanya. Ketika itu berat, tetapi itulah yang akan terjadi. Rohnya akan diangkat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini peristiwa ketika datangnya kematian. Oleh itu disebutkan kafa bil mauti wa'izan, cukup dengan kematian itu sebagai satu peringatan, wa'izan, sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang beriman, ketika melihat ada yang meninggal dunia. Kerana prosesnya tadi, ada prosesnya, dan ada penderitaannya bagi orang-orang yang kafir. Bagi orang-orang yang beriman dimudahkan, ditarik dalam surah An-Nazi'at, wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. Ini malaikat pencabut nyawa, yang mana orang beriman dicabut nyawanya dengan ringan, dengan lemah lembut. Sementara orang-orang yang tidak beriman, orang-orang kafir, dicabut nyawanya dengan kasar, dengan keras. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. Jadi cukup itu menjadi penderitaan bagi orang-orang yang kafir. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, menjelaskan, kemudian seterusnya Allah menjelaskan bagaimana amal perbuatan orang-orang yang sekarat ini dan kaitannya dengan pokok-pokok agama, cabang-cabangnya dan terhadap dunia. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, fala saddaqa wa la salla walakin kadzdzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Kerana dia dahulu tidak mahu membenarkan dan tidak mahu melaksanakan salat, tetapi justru dia mendustakan Rasul dan berpaling dari kebenaran. Kemudian dia pergi kepada keluarganya dengan keadaan yang sangat sombong. Fala saddaqa wa la salla. Ayat ini ulama menyandarkan ayat ini kepada siapa? Kepada Abu Jahal. Abu Jahal. Jadi apa sih sifat Abu Jahal di dunia, sehingga dia mendapatkan azab ketika kematian menjadi azab baginya, dan juga nanti di akhirat menjadi azab baginya. Bagaimana kehidupannya? Allah Subhanahu wa ta'ala sebut fala saddaqa wa la salla. Kerana dia dahulu, yang pertama, la saddaqa, tidak membenarkan. Tidak membenarkan. Tidak membenarkan apa? Dia tidak membenarkan Al-Quran. Tidak membenarkan Al-Quran dan juga tidak melaksanakan solat. Tidak membenarkan apa lagi? Tidak membenarkan risalah kenabian.
dan mendustakan Rasul dan apa yang dibawanya. La saddaqa ila Rasul, tidak membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kenabiannya. Menolak Rasul dan kenabiannya, menolak risalah yang datang kepadanya, Al-Quran. Dan juga maksudnya fala saddaqa wala shalla, dia tidak membenarkan di dalam hatinya dan dia tidak membenarkan dengan amal tubuh badannya. Jadi iman ini, ketika orang nak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia harus benarkan dalam hati, kemudian buktikan dengan amalan. Orang seperti ini sudahlah, dia tidak buktikan, dia tidak benarkan dalam hatinya, dan juga dia tidak buktikan dengan amalannya. Fala saddaqa wala shalla. Kalau orang-orang yang beriman, dia benarkan dalam hatinya, kemudian buktikan melalui amalannya. Dia melakukan salat, dia membenarkan, kemudian dia buktikan dengan amalannya, ibadahnya, salat dan sebagainya. Orang-orang tidak beriman, dia tidak benarkan dalam hati dan juga melalui amalannya. Fala saddaqa wala shalla walakin kadzdzaba wa tawalla. Justru dia mendustakan Rasul dan yang dibawanya, mendustakan Rasul dan berpaling daripada ajarannya, mendustakan Al-Quran dan berpaling dari ketaatan. Ini sifat Abu Jahal ataupun orang-orang yang mengikutinya, orang-orang yang tidak beriman. La saddaqa wa la shalla, kadzdzaba wa tawalla. Kemudian Allah SWT, summa zahaba ila ahlihi yatamatta, kemudian dia pergi kepada keluarganya dalam sombong. Jadi orang-orang yang celaka ini orang-orang yang kafir, orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana disebutkan dalam ayat ini, dari segi akidahnya, asas-asas agamanya, keyakinannya, dia tidak benarkan dalam hatinya. Kemudian dari segi cabang agamanya, dia tidak melaksanakan solat. Kemudian dari segi karakter akhlaknya di dunia, dia berlaku sombong kepada manusia. Dia tidak beriman, dia tidak melaksanakan solat, dan dia sombong, angkuh dengan manusia. La saddaqa wa la shalla, kadzdzaba wa tawalla. Ini 4 keburukan yang Allah sebutkan. Orang-orang yang tidak beriman, ataupun lebih khususnya kepada Abu Jahal. Kemudian apa Allah sebutkan? Aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Celakalah kamu, maka celakalah. Sekali lagi, celakalah kamu manusia, maka celakalah. Ada asbabun nuzul ayat ini. Rasulullah SAW ketika satu hari di jalan bertemu dengan Abu Jahal. Kemudian Rasulullah SAW berkata, celaka bagimu, celaka bagimu. Nabi mengancamnya. Kemudian Abu Jahal menjawab, dengan apa kamu mengancam aku, wahai Muhammad? Anta wa rabbuka, kamu dan Tuhanmu tidak mampu ataupun tidak boleh berbuat apapun, tidak mampu berbuat sama sekali kepadaku. Kemudian kata Abu Jahal apa? Akulah orang yang paling agung di lembah ini. Aku orang yang paling berkuasa di antara 2 gunung ini, kata Abu Jahal. Akulah orang yang paling berkuasa, yang paling mulia di lembah ini. Ketika itu turun ayat, summa aula laka fa aula, aula laka fa aula, summa aula laka fa aula.
Jadi dicerca, dihina oleh Allah Subhanahu wa taala berapa kali? Aula laka fa aula. Yang pertama aula, aula laka fa aula, 2 kali. Summa aula fa aula, berapa kali? Berapa kali? 4 kali. Apa yang dia lakukan tadi? Apa keburukan yang dia lakukan Allah sebut? La saddaqa wa la salla kadzdzaba wa tawalla. Apa keburukannya? Ada 4 keburukan yang Allah sebutkan. Allah balas dengan 4 cacian. Dia tidak saddaqa, dia tidak membenarkan. Wala shalla, dia tidak melaksanakan salat. Membuktikan keimanan dia tidak. Kadzdzaba, kemudian dia mendustakan. Wa tawalla, dan dia berpaling. Kemudian Allah caci dia, Allah mengancam dia, Allah menakut-nakutkan dia, mendoakan keburukan dengannya kepadanya dengan 4 kali. Aula laka fa aula, summa aula fa aula, 4 kali. Maksud aula ini daripada perkataan al-wail, maksudnya celaka. Wail. Wail ini maksudnya kecelakaan, kehancuran. Seorang ibu, ketika orang Arab ketika mana ada anaknya, seorang ibu yang mendapati anaknya tidak berguna, tidak mampu, tidak boleh diharap, wailaka amin. Sebutannya apa? Wailaka. Kehancuran, kebinasaan bagimu. Wailaka. Jadi wail maksudnya kehancuran, kebinasaan. Aula dari daripada perkataan wail, kehancuran. Juga al-wail ini maksudnya satu lembah yang ada di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala balas dengan ancamannya perempuan dalam ayat ini. Apa yang dia lakukan di dunia, keburukan yang dia lakukan di dunia tadi 4 kali. Kemudian dibalas dengan cercaan, doa keburukan daripada Allah Subhanahu wa taala pun sama 4 kali. Aula laka fa aula, summa aula laka fa aula. Ulama juga membincangkan bahawa nanti Abu Jahal mendapat 4 kali kehancuran. Wailaka hayyan, kehancuran, kebinasaan ketika hidup. Maksudnya nanti binasa ketika dia hidup, dia mati, dibunuh dalam keadaan yang sangat hina. Dibunuh oleh siapa? Abdullah bin Mas'ud ketika perang Badar. Ditinjak lehernya, kemudian akhirnya dipotong leher Abu Jahal. Lalu siapa? Abdullah bin Mas'ud. Wailaka hayyan, kehancuran kepada Abu Jahal ketika hidup. Ini yang pertama. Wailaka mayyitan, kehancuran kepada Abu Jahal ketika mati. Matinya hina, dibiarkan tiada yang menguruskan, matinya hina, hancur. Wailaka yaumul ba's, dia akan celaka, akan hancur ketika hari kebangkitan. Yang ketiga. Dan yang keempat, wailaka yaumu tadkhulun nar, dan kehancuran, kebinasaan baginya ketika mana hari dimasukkan ke dalam nerakanya Allah. 4 kali kehancuran yang akan dihadapkan kepada siapa? Abu Jahal dan orang-orang yang mengikuti sifatnya. Apa sifatnya? 4 sifat. La saddaqa wa la salla kadzdzaba wa tawalla. Hati-hati, dia tidak membenarkan datangnya agama Islam, datangnya ajaran Allah, datangnya Al-Quranul Karim. Dia tidak membenarkan. La saddaqa, dia tidak benarkan dalam hatinya, dia mendustai, dia tidak benarkan. Kemudian dia tidak beramal. Bagaimana nak beramal kalau tidak membenarkan? Wala shalla, dia tidak beramal, tidak beramal soleh, dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian kadzdzaba, dia mendustakan Rasul sallallahu alaihi wasallam, mendustakan Al-Qur'an. Wa tawalla, dan berpaling dari ajaran Rasul, dari ajaran Al-Qur'anul Karim. Cukup dikumpulkan 4 keburukan ini, dibalas Allah dengan 4 keburukan. Hati-hati yang mengikut sifat Abu Jahal. Hati-hati manusia yang mengikut sifat Abu Jahal. Yang pertama tadi tidak membenarkan Al-Quran, tidak membenarkan risalah kenabian, tidak membenarkan Rasul, hadis-hadisnya dan sebagainya. Kemudian tidak beramal saleh, kemudian mendustakan dan berpaling daripada ajaran Al-Quran, berpaling daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman ini kita struggle nak kembali kepada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, kembali kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana sunnah ditinggalkan, sunnah-sunnah Nabi ditinggalkan, menjadi satu benda yang asing, menjadi satu benda yang aneh ketika orang mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aula laka fa aula summa aula laka fa aula ayahsabul insanu ay yutraka suda. Apakah kamu mengira bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin 'ala ay yuhyiyal mauta. Ini bahagian yang terakhir dalam surah Al-Qiyamah, yang mana akhirnya Allah kembali kepada manusia. Allah Subhanahu wa taala akhirnya ketika mana orang masih tidak mahu beriman, Allah kembali ingatkan asal usulnya. Allah kembali ingatkan kepada dia, adakah kamu mengira bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Maksudnya apa? Adakah mereka mengira bahawa tidak diwajibkan ke atas mereka amal saleh? Adakah mereka mengira bahawa mereka tidak akan dibangkitkan daripada alam kuburnya? Adakah mereka mengira bahawa tidak diperintahkan dan tidak dilarang melakukan perbuatan-perbuatan yang tertentu? Adakah mereka tidak mengira bahawa mereka tidak akan dihisab dan tidak akan dihukum atas segala perbuatannya? Allah bertanya, ayahsabul insanu ayyutraka suda. Dalam ayat yang lain Allah sebut, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah kamu mengira bahawa kamu akan dibiarkan menyebutkan kami beriman sedangkan kamu belum diuji? Ataupun dalam surah lain, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Adakah kamu mengira bahawa kami menciptakan kamu abatha, sia-sia, dan kamu tidak akan kembali kepada kami? Tidak. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia dengan ada tugasnya, ada kewajiban-kewajibannya. Dan kelak di akhirat dia akan dibalas dengan perbuatannya di dunia. Perbuatan baik Allah akan bagi dengan syurga, dan sebaliknya Allah akan bagikan neraka kepada orang-orang yang tidak beriman. Kemudian Allah sebut, bukankah kamu, dia mulanya hanyalah tidakkah dia dahulu hanyalah setitis mani yang ditumpahkan ke dalam rahim, kemudian dia menjadi sesuatu yang melekat, lalu Allah menciptakan dan menyempurnakannya, lalu menjadikanlah darinya sepasang lelaki dan perempuan. Dan Allah kembali ingatkan tentang penciptaannya, asal usul dirinya, yang mana dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ingatkan bagaimana dahulu dia diciptakan, bagaimana Allah Subhanahu wa taala ciptakan dia, Allah besarkan dia, dan asal usul dia terjadi hanyalah daripada setitis mani yang bercampur dengan
telur wanita ovum kemudian lahir. Ada peringkatnya, nutfah, alaqah, mudghah, berkembang, akhirnya menjadi satu tubuh badan yang sempurna. Dan akhirnya sekali Allah sebut apa? Alaysa dzalika biqadirin ala ayyihil mauta. Bukankah Allah yang berbuat demikian, yang mampu menghidupkan manusia daripada hanya setitis mani yang kecil, yang hina, kemudian Allah menghidupkan manusia. Bukankah Allah yang berkuasa menghidupkan manusia seperti itu mampu juga menghidupkan manusia kelak di akhirat? Alaysa dzalika biqadirin ala ayyuhyiyal mauta. Bukankah Allah yang mampu menghidupkan manusia yang asal usulnya tadi? Bukankah juga Allah mampu menghidupkan kelak ketika mana dia sudah mati? Allah juga mampu menghidupkan sebagaimana Allah hidupkan manusia daripada asal usulnya yang tidak ada apa-apa, tapi Allah hidupkan. Dan ketika akan dibacakan ayat ini, Rasulullah SAW membaca Subhanakallahumma wa bala. Maha suci Engkau ya Allah, benar Engkau berkuasa menciptakan kembali makhluk. Jadi dalam ayat-ayat Quranul Karim, ketika ayat-ayat Quranul Karim dihabiskan, disudahi, diakhiri dengan pertanyaan. Kalau contohnya dalam surah Wat-Tin, alaysallahu biahkamil hakimin. Tidakkah Allah yang sangat adil, hakim yang sangat adil? Tidakkah Allah, satu pertanyaan, kita disunnahkan merasa apa? Bala wa ana zalika minasyahidin. Bala, benar ya Allah, dan aku bersaksi, wa ana ala zalika minasyahidin. Juga ketika ayat ini, alaysa zalika biqadirin ala ayyuhyil, tidakkah Allah mampu mengembalikan orang yang sudah mati sebagaimana dia menghidupkan manusia daripada setitis mani tadi? Kita balas subhanakallahumma wa bala. Maha suci Engkau ya Allah, benar Engkau berkuasa menciptakan kembali makhluk. Ataupun dalam surah Al-Mursalat, ketika membaca ayat fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, maka hendaklah dia mengatakan amanna billah. Jadi ketika ada ayat-ayat Al-Quran, ketika Allah bertanyakan, Allah bertanya dalam Quran, maka ada yang boleh kita jawab, yang boleh kita respon sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di akhir surah ini Allah kembalikan manusia kepada fitrahnya, bagaimana dia diciptakan daripada setitis mani yang hina, kemudian menjadikan satu nutfah dan alaqah, menjadi segumpal daging, dan kemudian menjadi daging yang bersalut dengan tulang. Ada peringkat-peringkatnya sehingga menjadi tubuh badan yang sangat sempurna, kaki, mata, telinga, semua sempurna. Asalnya hanyalah setitis, bukan setitis, kecil lagi. Dalam setitis tadi ada berapa juta sperma. Kalau belajar sains, yang hanya berhasil dari cuma satu sperma yang daripada berjuta-juta. Kecil aja, tapi yang kecil itu mampu menjadi tubuh badan kita yang besar seperti ini. Siapa yang mampu menghidupkan? Siapa yang membuatnya? Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga Allah mampu menghidupkan yang sudah mati. Tidak ada mustahil bagi Allah Subhanahu. Dan ini surah ini dihabiskan, disudahi dengan perenungan kepada asal usul ciptaan manusia, supaya mereka mengingat dirinya, dan dia mengingat asal usul ciptaannya, dan akhirnya dia mengingat Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang tidak mengenal dirinya, lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan lupa kepada dirinya. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, inilah dia surah Al-Qiyamah, yang mudah-mudahan dapat kita ambil
pelajaran sedikit sebanyak daripada tadabbur surah Al-Qiyamah tentang hari kiamat, tentang kebenarannya, tentang kejadiannya, dan tentang bagaimana ada orang yang tidak meyakininya. Allah membantah, Allah mensanggah manusia yang tidak beriman dengan hari kiamat. Dan Allah sebutkan apa sebab-sebabnya dia tidak beriman. Allah sebutkan apa sifat-sifatnya di dunia bagaimana. Dan Allah sebutkan kecelakaan apa baginya. Dan supaya manusia kembali ingat bahawa tentang keadaan dan kejadian hari kiamat yang pasti akan terjadi, dan membuat persiapan untuk menghadapi hari tersebut. Rasulullah SAW ketika ditanya, bilakah hari kiamat? Rasul jawab, apa yang kamu siapkan untuk hari tersebut? Ketika ditanya, bilakah hari kiamat? Rasul jawab, apa yang kamu siapkan untuk hari tersebut? Maksudnya, yang perlu kita lakukan bukan hanya beramal, tahun sekian-sekian akan terjadinya kehancuran bumi. Bukan tugas kita. Tugas kita adalah mempersiapkan bekalan, mempersiapkan amalan untuk menghadapi hari yang sangat dahsyat tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Yang baik datang pada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya mohon ampun dan maaf. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Dan kita cukupkan dengan tasbih kifarah dan salat subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.